Langpher MAC constituency keparlo Kengduri pen Beloguri kacheleng atovar adak RCC adolong kaselam patangtedet. Bollywood actor Akshay Kumar Kaziranga National Park keraikomji aphan sika kuti isi atangka Assam Chief Minister arideng kerap kepajir. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang, Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Langpher MAC constituency keparlo angkang Kenduguri pen Beloguri kacheleng atovar adak kedamtang 2017-18 aningkan pen RCC adolong kekim kerang kepangcheng pini arni anta kepatangtedet abirta non Jongkat News along birta nangpale. Assam HAD Minister Sum Ronghang lapen Langpher constituency a-MAC Ramsing Timung atum kedamtang 2017-18 aningkan apharman dolong kekim kerangji aphan long-e som damlo lapen asai sitame pangchenglo. Sita non anta ketang terek ajok haladak arat atum kacheleng aphan thedung akesung asonsi thekdamlong. Gari motor kacheleng ke aphi alam bike scooty anta kepon chotorok anpin. HAD Minister Sum Ronghang long-e kesom adimsi lapuson sai kepatangte puke manghumeme alam binong. Kedamtang ningkan pho sose aphrang pen dolong keheno ajok rat atum kacheleng aphan penang akesung chetong nanglo lapen ongdung arat atum dolong pen keklo pen ajok areng ahu keso ta kachetong nang atum dolo. Dolong keheno pen rat atum kacheleng aphan kesung kachetong nang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti pen labangso dolong kaselam asai denglo. Laso ajok rat atum pen EM Engti aphan kachoro alamthe pajir. EM Engti amat seta sai keklembom adim along lang charidun asonte sai keklem mesen tahai. Non keklembom asai ko-an ma keme nangji lapu-an ke theklongledetlo pusi rat atum pen kaningje pado. Kevangji MLA kilik aphrang RCC adolong nangkim nangrang pipon thek asonte mesenji puta rat atum pen kachiningri padoponthu. Labangso adolong lake rong ingkoi sose arat atumsi arnivang kacheleng. Lasi labangso adolong ke kaiketa kemesen akenangsot puta ongdung atum pen ningje. Pen nang nangbonai pilo, choro parpiklo, me-olo. Ko mo aphi pu kader pu kalilo, to non election aphrang aphrang le RCC punoi alam ta nangpa-clear pi pusonte ansose ning arong lang. Alang mo ne election aphan sitame alang ansose aphir me thupo, ajat thupo lasi. Ansi choro thek cholo. Tum pui bang ke laso adolong ke nangkimpilo, melo, me-olo, chorolo lata. Ansose non tangterek ta ko lata pudun thui melo. Nangpatang pithu dapprang asonte ansose ning arongpo, ajatpo. Aphrang ke klo-olo tema. Inut de banghini de delo. Chijengjeng abang ta dolo. Ko sori klo abang ke. Lata pudunte iningje aphan chihum lok melipo. Iningje ta chelang thekthe. Nelitum klo abang dolo lasi ansose. Non RCC aphan sitame. Non mang pabonai detji aphan ada alangli triongsi. Bor-idun thu pute. Choro parpiklo, nangklem pidun thu pute. Olo puta puno dak lang jo, thengpi aphan ta an-edet, ning sam-o-edet. Adolong ta bi-ong chot, anunjok ta isi tingvi thivi ma. Ar elit hoi hoi, ama sau ning samse chot. Bollywood actor Akshay Kumar Kaziranga National Park along kedo prekjam amarat api lang kethe pen kethi kejang lahai akesung pen kepejokji aphan sika kuti isi Assam CM arideng kepajir tekang abirta non jong birta nangpale. Assam alongri along aningkanvang ta lang kethe pen Kaziranga National Park along anta lang kanglum-et titi ajok marat api kethi kejang pen penang an kanahok dolo. Lang kethe pen kepejokji aphan longle kapangtuiji aphan Assam Chief Minister asai hem along Bollywood actor Akshay Kumar sika kuti isi atangka kerap kepajirji aphan Assam a-CM aboha along paledam. Kaziranga National Park adung malom kedo amonit atum sitame aningkanvang ta lang kethe pen kesung kephonang aputhak pen kepejokji pu mathasi Assam arat aphan kanghon pen kuti isi atangka kerap pajir tekang. Non malomso apor aphan birta amoi tonpek sena. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Claret Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Claret Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne pin pen ale cho-endun iktha. Ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachini lethotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod pen kapathik pontang Umpanai Presbyterian Phong throk aningkan isek ameipi Tharvelangso amondoli along Thangthang niphai 21 arni pen niphai 23 arni an nithom abha Thangthang niphai 21 arni pen kapangcheng pon abirta nangle. Kechengsi arni arni kangsam porphai pho apor malom pen prekjam ahavar pen kevang aluhi atum aphan kedeng. Prekjam ahavar pen kevang amondoli atum lake Putsari, Umswai, Maolen, Pantalu, Romphom, Upsari, Umpanai amondoli lapen Tharvelangso arat atum chetongdun. Pastor amondoli asar, mondoli hemari, Ingjir Marli asong lapen riso nimso atum chetongdun. Kechengsi arni arni kangsam porphai throk ra chitim apor pen karcho amei along mondoli asar Robert Senar pensi Arnam alam thanponlo. Lapen pini mate Thangthang niphai 22 arni nerlo suni abangke krungsai amei ta padopon. Anparta arni kangsam porphai pho ra minute thomkep apor malom pen karcho amei along MOS OSD Elvin Teron pensi Arnam alam thanponlo. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton peklo, tumi thakme, kurvangthu.